Thutan vaihom ho, Judges lekhabu. Judah le Simeon in Adoni-Bezek, Adoni-Bezek amat lhon. Bung 1, chang 1. Joshua thi nungin Israel chaten Pakai adong uvin, keiho dinga Canaan mite sat dia koipen tah kuntou masa amaho khu agasat ding ham, tin asei un ahile, Pakai in aseiyin, Judah kuntou ding, Judah kuntou ding kapehsa ahitan. Judah kuntou ding ahi, ven, keiman agam khu Judah khut a kapehsa ahitan, ati. Hitichun Judah hin asopipa Simeon atimin, keiman eikipe gamsung hung kontouvin lang, keihon hitin Canaan mite gasat hite, chutobang chun kei jong nangma nakipehna gamsung gal nasat pi nange, ati. Hitichun Simeon chun Judah akihoupin achetai. Hitihin Judah in akuntouvin ahile, Pakai in Canaan miho jong, Periz miho jong akhut uvin apedoh tai. Bezek a chu amaho mi 10,000 jeng ajou tauve. Hijeh chun Judah le aloihon Bezek muna chun Adoni-Bezek chu adelkhum uvin akisatpi uva ahile, ama ahin, Canaan mite ahin, Periz mite ahiuvin ajou soh tauvin ahi. Adoni-Bezek ajam mangin ahivangin Judah le aloite anung adelpeh uvin ahile, aga phauvin amatdoh phat un, akhutpi teni le akeng khopi teni atanboh peh tauve. Hitichun Adoni-Bezek chun aseiyin, masangin leng 10 sangin akhutpiu le akeng khopiu kitan dongsa keima dokhang noiya anmal lhathang ana kilo jiu ahin, keiman kana bol bang banga Pathen in eile thuhpeh ahitai, ati. Judah le aloiten ama chu ahiuvin kaiun Jerusalem ahin lhutpeh uvin, hikoma chun Adoni-Bezek chu athiden tai. Judah, Jerusalem le Hebron ajo. Judah chaten Jerusalem khopi agasat uvin alah uva, alah phat un chemjam himin asat jing uvin, chuin akhopi chu meiyin ahalvam tauve. Hiche jou jong chun Judah chate chu thinglhang gamsung le Negeb gamphai gamcham a Canaan mite sat din akun soh tauve. Chujongle Judah le Hebron khopia cheng Canaan mite sat din jong akon tai. Hiche Hebron khopi hi masang chun amin Kiriath-arba ana kiti. Judah le aloite Sheshai le Ahiman toh chule Talmai chu ajon tauve. Othniel in Debir khopi ajo. Hikom Hebron a kon chun Debir khopia chengte sat din akon tauve. Debir khopi jong hi masang chun amin Kiriath-Sepher ana kitin ahi. Hichun Caleb in jong aseiyin, mi koi hijongle Kiriath-Sepher khopi galsat a, gal a jouva aum ahile, hitobang pasal chu kachanu Achsah hi aji dia kapeh ding ahi, ati. Achuphat in Caleb naoneopen pa Kenaz chapa Othniel chun akhopi chu agajouvin ahile, Caleb in jong achanu Achsah kitinu chu Othniel ji din apetai. Achsah hi Othniel heng ahung lhun phat in Othniel chun Achsah pa henga loumum athum din atiltai. Chuin Achsah chun asangan chunga konin ahung kumlhan ahile, Caleb chun adongin, ipi nadei em, ana ti. Chuphat in Achsah in jong Caleb jah a chun, sumken khat neikenpeh le chun kati, nangin Negeb gamsunga bon neisol ahitah a ahile, tuinah phung khat beh neipen, ati. Hitichun Caleb in jong chungnung tuinah jong noilam tuinah jong apetha tai. Judah le Benjamin gal ajo be lhon. Mosi nupapa ken Ken mipa son chilhah. Atu achate le Judah chate chu Tumjang khopi konin Judah gammang lama Arad kom koma chu akitol touvin agamsung miho lah a agacheng hal tauve. Judah chu asopipa Simeon toh akon lhonin Zephath a cheng Canaan mite akisatpi lhonin ajo lhon phat in khopi asugam hel tai. Hijeh chun hiche khopi chu amin Hormah akitin akiminvo tai. Judah chun Gaza khopi le agam pumpi jong adalhan, Ashkelon le agamsung sese jong chu Ekron le agamsung pumpi jong alah tha tan ahi. Pakai in Judah chu ana panpi jingin hijeh chun Judah chun thinglhang gamsung jeng jong atoupha tai. Phai gama chengte adeldoh jou pouvin ajeh chu amaho thih kangtalai jeng amangun athat jou poi. Mosi sei bangin Hebron khopi chu Caleb ape tauve. Caleb in jong Hebron khopi sunga konin Anak chapa teni mi thum chu adeldoh tai. Benjamin chaten jong Jerusalem a cheng Jebus mite chu adeldoh tapouve. Hijeh chun tuni geiyin Jebus mite hi Benjamin chate toh Jerusalem khopia acheng khom tauve. Joseph in Bethel ajo. Joseph insung mite jong abonin Bethel khopi sat din akon touvin ahile Pakaiyin amaho alhonpin hichun, Joseph insung miten Bethel khopi velhia kultoh din mi asol masauve. Bethel khopi hi masanga chun Luz jong tin ana kiminvoi. Khopi velhia che ho chun Bethel khopia kona hung kondoh mi khat amuvin ajah uva lungset tah in khopi sunga lutna lampi neihil uvin, keihon jong khoto tah in nabol nauvinge atiu le mipa chun khopi velhi ho chu khopia lutna ding lampi ahil tai. Hijeh chun Joseph insung mite Bethel khopi chu chemjam himin asat chap suh hel un lampi hilpa le a inkote van chu ahingin alhah tauve. Hiche lamhilpa chu Hit mite gamsunga achen khopi khat agah sahdoh kit in amin Luz ana sah tai, asah tai. Tuni geiyin khomin chu hiche hi hijing nalai ahi. Manasseh le Ephraim in gal ajo a gam alah be lhon. Manasseh chun Bethshean le a khoneo dunga cheng mite ahin, Taanach le akhoneo dunga cheng ho ahin, Dor le akhoneo dunga chengte ahiuvin, Ibleam le akhoneo dunga cheng ho jong, Megiddo le akhoneo dunga cheng ho jong adelmang tapoi. Hiche Canaan miho chu agamsunga achen den jing tauve. Israel te ahung hatdoh phat in Canaan mite delmang chom deh talouvin engbolna natongin akoi tauve. Ephraim in jong Gezer a cheng Canaan mite chu adeldoh poi. Gezer khopi a chu amaho lah a Canaan mite acheng den jo tauve. Israel phung dang ho gal jouva gam kehbeu. Zebulun jong chu Kitron a cheng ho ahin, Nahalol a cheng ho ahin adeldoh poi. Canaan mite chu Zebulun chate lah a cheng den uvin, engbolna suh natong din apang tauve. Asher jong chu Akko a chengte ahin, Sidon a chengte ahin, Ahlab a chengte ahin, Achzib a chengte ahin, Helbah a chengte ahin, Aphik a chengte ahin, Rehob a chengte ahiuvin adeldoh tapoi. Khopi hijat sunga chu Asher chate joh Canaan mite lah a acheng jo tauve. Asher chaten Canaan miho chu adeldoh pouvin ahi. Naphtali jong chu Beth-shemesh khopia chengte ahin, Beth-anath a chengte ahin adeldoh tapouve. Amaho jong agam mi Canaan miho le acheng den tauvin ahi, ahivangin Beth-shemesh khopia cheng ho chu Beth-anath khopia cheng Canaan mite chu Naphtali chate din engbolna suh tongin apang tauve. Dan chate chu Amor miten phai gama alen lhah diu aphal pouvin, thinglhang gamsunga anung nolut tauve. Amor mite jong chu Har-heres khopi le Aijalon khopi chule Saalbim khopi dunga acheng den jing uvin ahivangin Joseph insung mite amaho chu engsetah in abol un akhut thuh lhut nau thah u nan anei uve. Hiti hi abonchauvin engbolna suhna tongin apang tauve. Amor mite gamgi mongmong chu Akrabbim a akaltouna pat le Sela pat akitou lhun pet in ahi. Bochim muna Pakai vantil. Bung 2 chang 1. Gilgal a pat in Pakai in vantil Bochim mun geiyin ache tou tai. Chujongle vantil chun aseiyin, nangho hi Egypt gam a kona kahin puidoh uva, napu napa teu peh dia kakihahselna gamsung kahin puilut nahiu tai. Keiman kaseiyin, itih chan hijongle nangho toh kakitepna kasuhkeh louhel ding ahi. Nangho jong hiche gamsung, gam a chengte hitoh kitepna nasem thei lou diu ahi. Amaicham jouse joh hu naho jal uva nasuhmang diu ahi, kati. Ahinla nanghon kathupeh nanit pouvin nangai pouve. Hiche nabol u hi ipi hi a hitam? Chuti ding ahi, ahile ken jong kasei ahiye, nangho masanga agam mite khu kadel mangpeh lou ding nahiuve. Abonchauva nangho douna apang diu, Pathen lim semthu jouse jong khu nangho kipalna apang ding ahibouve, ati. Pakai vantil chun thu hijatpi hi Israel chate jouse jah a aseipeh phat in mitin, mipi abonchan a-ao suh jing uvin akap tauve. Akap jing u chu hikoma muna chu amin Bochim asah uvin, chule hikoma ma chun Pakai henga kilhahna abol tauve. Joshua thi. Joshua mipi a lhandoh phat in Israel chate jong ama ama goulu mun a gamsung cheh atoupha din ache tauvin ahi. Mipi abonchauvin Joshua hinglai sungse le Joshua sanga hingsot jo golui upa ho Israel dinga Pakai thilbol nasatah tah a ana umsa ho hinlai sungsen Pakai kin abol un ahou nauve. Chujouvin Nun chapa Joshua Pakai lhachapa chu akum 110 lhinnan athitai. Israel chaten Joshua long chu Gaas muna chun, Gaas musang sahlam Ephraim thinglhang gamsunga ama goulu gamsung mama Timnah-heres khoa chu avui tauve. Joshua khanga agolpi miho jong athisoh tauvin, amaho nung hin khangthah khat ahung themdoh paitan. Hiche khangthah mite chu Pakai jong ahepha tapouvin, Israel dia Pakai thilbol jing jong agel pha tapouve.